Дойду президента Владимир Путин яғынан бұсылларға дойдырдынан төрденше технопарка арылдан өлелекті. Бүкінергі Михаил Алексеев адынан үйе білуті республиката лице-интернат базатығар, бұ ақсаны егер кербет бүлі бөліққы ан бастығы технопарка үйрелекті қарылынна. Саңа сүрян туынан бегі ұлыстағы бірелекпеді Василиана Федотова сырдатыр. Сангарень Рахамсана Туражобаттар, Юхевльтага, Тердюс Нюмердега Скола, Тердюс Калахнюрне, Чилере Саш Иванов, Она Максим Николаев, Бастакюлилер Болар. Уолат Тартан Максим программа Тентурорача, Онтон Саша, Робота Танган Тахарар. Онтон Ньюхоска Кирдека, Олар Физика, Сакуну Горолоран, Арас Обуттари Онгороллар. Бо звуковой генератор, бо переборка сигналы то, переменный ток синусоида, покажете, оно того диод на не так она, того сигнала на гарм буханка бегает, уехать, аларет номер, ол того когда диод односторонняя проводимость амбиллера. Кванториум генератор того технопарка то биурахтехин санга коринга болар. Манна юренечілер үз арас қайсқынан жарықтан ықтара. Манна бәдірі проект ұңырылды. Бұл проекті шаг бұдышығы, онына де джуниорскіз программаға білімдерінен қыттанлар бұйыл антыны сетихелі ақпы тек қырып. Эти ұлаған сетихелер бұд, онтан бұл технопар үлетінен бігеге бұйыл проектіні дейдіңінен ұлғанлық үлілері жеп. Тыңчы 1965 сыллақ ысырыс народный чутала Михаил Алексеев көгіләгінінен үйе білуғыға республикаға аң бастықы физика-математическай кластыра ғылы бұттара. Ола ата білі білеққа кейін болар технопарка ғылы бұта Михаил Андреевич ұрбұталықтара салғанан еңелері көстер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениеті, үйе білу.